Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na, angni bimingko Bikram Sesang ong·a aro na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik May 24, 2021, Sombar sal sakantinan. Salna an·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, an·chingna ia World Health Organization Meghalaya-na 150 oxygen concentrator-rangko watataha. Aro ia concentrator-rangko da·o NHM State Warehouse-o ba Lomalio, Shillong-o iako store ka·e donenga. Bako jeko jensalo nanggen, ba uko nangengaha ine nikengon uarangko bikotgen aro jakkalangata on·atnaba donga. Unigimin da·onade uko warehouse-o store ka·e donenga. Ia gimikan an·chingna namgipa koborrang ong·a. An·ching minggipin koborrangni paskana. Minggipin kobor iako Shillong-niko man·enga. Aro Shillong-o da·o COVID-19-ni case-rang on·titiba decline ong·ja, ba on·titiba kamachina ba ra·ona gita man·kuja. Maina batanggipa sal somairangoni an·ching Meghalaya-o skanggipa lockdown-kode Shillong-on ong·atchenga. Aro Shillong-on a·bachengtaiaha, maina case-rang inditan batik rikahani gimin. Indiba iano lockdown ja gittam, indiba iano lockdown anti gittamrang gapangaha. Aro da·o uni ja·manoba case on·titiba kamachina tang·onja. Batesa batik rikenga aro spread ong·grikrikenga. Iakora mai mancha dake namatgen? Da·o sorkariba ma·sina gita man·jaenga, an·ching report-ko nika ong·ode nina gita man·gen. Indiba lockdown-kode a·bachengkuenga, ba lockdown-kode ong·atkuenga, indiba case-rangde decline-de ong·kujaenga, manderang simsakade simsakenga, Shillong-o simsakbatgipa ong·genkon an·ching nina gita man·gen, maina uno jerangan dongengachim bilongen simsaka, indiba ua simsaka ong·oba, uamang COVID-19-ko man·chichengaha. Da·o uko maikai control mancha ka·gen ukode ma·sibebejaenga report-rangni gitade. Garo Hills-ni biapko an·ching niangode, iano Turako high containment zone ba Turaon gipatenga ine an·ching nikna gita man·gen. An·ching minggipin koboroni baskana. Minggipin kobor iako Assamniko man·enga, aro Assamo bobil dol sakdokrangko police-rang aro Assam Rifle-rang operation ka·anio sakdokrangko so·ote galna man·aha, ba uarangko so·otna gita man·aha. Aro ia koborko an·ching Dhansiriniko man·enga, aro Dhansiri ia Karbi Anglong songo ia sakdok manderangko jerangan DNLA-ni bak ong·achim ba DNLA-ni mande ong·achim, Liberation Army-ni manderang ong·achim, aro uamangoniko dingtang dingtang dakgipa silairangko aro gulirangko man·aha. Aro ia operation-o Karbi Anglongni aro Dima Hasaoni police-rangba involve donga, uarangan dakchakaha aro uarangko rimna gita man·aha ba so·ote galna gita man·aha. An·ching minggipin koboroni baskana. Minggipin kobor iako West Garo Hills-niko man·enga, aro West Garo Hills-o an·ching da·o nikna gita man·gen. Adita salan ba sal 10-na kingking da·o lockdown-ko ong·atenga, ba curfew-ko ong·atenga. Indiba iako da·o DC nikenbana, aro ua relaxation-ko on·na gita chanchia. Maina sal 10-na kingking lockdown ong·ode manderang cha·na ringna bon·angnahaba dongaha ine ua chanchimingbana Sombar, Budbar aro Skurbaro salgittamde relaxation-ko on·gen aro salgittamde manderang koros ka·na gita ong·katna gita man·gen aro nanggen ineming ua chanchimingbana salgittamna relaxation-ko on·aha. Aro relaxation-o 8 bajini uchi 1 bajiona dokanrangko kulianggen. Indiba gimik groceries dokanrangkode ong·ja. West Garo Hills-o mitam mitam groceries-rangko dokano ba bajarrangko kuligen, indiba mitam mitamkosan. Iano merong, me·su, be·en palgiparang, me·su palgiparang, aro grocery store dingtang dingtang dakgipa bosturangko palgiparang kulina gita man·gen, indiba uamangna changmatgen. Dake na·simang bajar re·angemna koros ka·nade man·gen, indiba iano private vehicle jerangan bhara ka·e salengachim ba bhara salemna cha·engachim uarangde salna gita man·jawa, an·tangtangni garikosa jakkalna gita man·gen. Iako name agana ong·ode public aro passenger transport-rang re·na gita man·jawa, an·tangtangni private garikosa ra·emna na·simang koros ka·na gita man·gen. Indiba mingsa iano u·iatani, noktangni saksasan ong·katna gita man·gen, koros ka·na gita sakgni ong·katna gita man·jawa. Sorkarini niamni gitade. An·ching maiko na·simang chanchia da·o, na·simang comment ka·pachina. An·ching minggipin koboroni baskana. Minggipin kobor iako Delhi-niko man·enga. Aro iano an·chingni India-ni wrestler, jen Olympic-o an·chingni India-na medal ge·gniko ra·bahachim uko police-rang arrest ka·aha. Aro Sushil Kumar-ko, indita wrestler dal·begipako mainigimin police-rang arrest ka·achim, iani reason-ara maichim, an·ching iako joljol name niangskana. Batanggipa 4 tariko, May 4 tariko, iano Sushil Kumar aro Ajay Kumar, uamang sakgni gipin wrestler-rang baksa dakgrikanio sokangna gita nangaha, aro uamang baksa dakgrikgipa dal·begipa ong·aha Delhi Stadium-o. Aro uni ja·mande uno saksa mandeba saksa gipin wrestler-oni ripengan ong·achim ua sina gita nangaha uamangni dakgrikanio. Aro sakgni gipin manderangde injure ong·achim, uamang jerangko dokahachim. Andaken ua video-koba gipin manderang record ka·aha aro record ka·emna upload ka·aha, jedakode uamang sakgniko ia Sushil Kumar aro Ajay Kumarko gipin wrestler-rang seng·a dakjawa. Indakgipa motive-o uamang iano dakgrikaha aro dakgrikanio saksa mandeni janggiba gimana gita nangaha. Aro ua video-ba social media-o viral ong·aha. Uni ja·mano jensalo ua mande siachim uamang sakgnian joljol unoni kataha. Aro uamang an·tangtangni phone-koba unon galanga. Mane uamang phone jakkala ong·ode uamangni location-ko trace ka·na gita man·gen. Aro da·o iamang inditan kataha, da·o mijal batanggipa 23 tarikosa man·skaha. 4 tarikoni kata, uamangko police-rang sandia, koborrang man·a indiba sandioba sandioba nikjani a·selo Sushil Kumarni kosako jean information-ko on·gen, rime on·na gita man·gen una lakh 1. Aro jean Ajay Kumarko phone ka·emna uiatna gita man·gen, uni location-ko aganna gita man·gen police-na, una 50,000-ko on·gen ine uamangni kosako prize dona. Uamang saksa terrorist ong·ja indiba uamang a·songna bilongen namgipa kamko ka·oba uamang namgija kamko da·o ka·ani a·selo uamangni kosako terrorist dake uamang baksa behave ka·aha, uaina uamangni kamo namja, uamangni kam namja. Aro iani a·selo uamang dingtang dingtang biaprango re·ange dongrue dongaha aro kataha indiba batanggipa 23 May tariko uamang tangka ra·na gita mandeniko re·angemna tangka ra·mitingon uamangko police-rang namna gita man·aha. Aro batanggipa Robibar salo police-rang uko court-o mesokaha. Da·o uamangko custody-o donenga sing·sandina mai mancha ong·achim, maini gimin uamang iako dakna nangachim. Iarangko dakna gita uamang sing·na gita uamangko custody-o dongen. Uni ja·mansa result-ko man·gen, uamangko baita bilsina kingking jail ong·gen. Ba uamang aro uno so·otahachimma. Mane forensic report-ko uamang nikna gita man·aha. Uamang sakgni dakgrikmiting somaio unon donga. Video-on proof donga, jean mobile-chi ka·emna upload ka·achim. Na·simang maiko chanchia? Aro Sushil Kumarko na·simang ma·siama ma·sijachim, ia wrestler na·simangna photo-koba mesokataha. Comment-o aganpachina, an·ching minggipin koboron ibaskana. Minggipin kobor iako GHADC-niko man·enga. Aro GHADC-ni koborko an·ching nika ong·ode salsisi namjabatroro, dingtangroro, iano CEM-ni aganani dingtang ong·angenga, baskobade worker-rangni aganani dingtang ong·angskaenga. Baskobade uamangni pay scale jabonganiko gamna amanigimin GHADC-ni worker-rang ba employment-rang bilongen kusi ong·en uko ra·chakna gita agree ong·aha ine uamang statement-ko on·enga. Indiba iano worker-rangni gitade report-ko on·taiskaenga. Uamang iako agree ong·ja, kusi ong·ja, iarangko jegala. Mai mancha ong·engachim an·ching haiako name niangskana. Batanggipa May 22-o iano CEM ba Chief Executive Member DC-na lekkako seaha. Batanggipa salrango uamang ge·sa meeting ong·aha aro meeting-o jabongani pay scale-ko ba jabongani salary-ko on·atna gita agree ong·aha aro on·atna gita amaha, uko ra·chakna gita employment-rang ba employee-rang bilongen kusi ong·aha aro iako seanmana Deputy Commissioner-na ba DC-na lekkako seaha. Je security personnel-rangko ba police-rangko GHADC office-o guard-na donengachim, ua gimikko da·o guard-ko nangjawaha, uamang kusi ong·aha, uamang ra·chakgenok. Indiba da·o mijalo ba 23 tariko iano Joint Secretary-ni application-de dingtangkosa aganska. Na·simang ia application-ko namen poraina gita man·gen. Anga na·simangna mesokatenga. Iano uamang DC-na lekkako seangskaha, maming dakgipa indakgipa meeting ong·ja. Aro iano darangan pay scale jabonganiko ra·chaknade agree ong·ja, darangan kusi ong·ja, unigimin maming daken iano chinga mol·mola DC-na ia security personnel-rangko GHADC office-niko ragaljachina. Aro security personnel-rangko uno dongpachina jera chinga iano aro opposition-ko ka·na gita man·gen, chinga iano chingni nangana dakgrikna gita man·gen, aro ia security-ko uno dongangpachina. Da·o an·ching nina gita man·enga. Sawa kakketko aganenga, aro sawa kakketko aganjaenga. Na·simang ia application-oba namen nikna gita man·enga. CEM, Deputy Commissioner maiko seenga, aro worker-rang maiko seenga, aro maiko chanchinga. Na·simang maiko chanchinga? Uamangni da bilsi 3-ni pay-ko man·kuja, uamang bilsi 1 mamangniko be·engachim indiba CEM iako on·a gita jechakenga. Iako na·simang public-rang chanchie aganpachina, uamang iako ra·chakna nangama nangja? Na·simangni chanchiani aro agananichide mamingde ong·jawa. Na·simang uamangni feelings-ko maidake ma·sina gita man·a, na·simang comment ka·pachina. Aro na·simangna da·o petition file ka·na gita angna ge·sa link-ko on·aha, aro link-chi ang·emna na·simang petition file ka·na gita man·gen description-o. Uno GHADC-ni worker-rangna justice-ko nanga ine uamang petition-ko donaha. Anga an·tangde sign ka·aha, na·simang sign ka·ama ka·kuja comment-o aganemna sign ka·na gita re·angpachina, maina GHADC-ni employment-rang Da·o na·songko nangia, public-ko nangia. Aro public dakchakjaode sawa dakchakgen? An·chingni koborde ian matchota hanisenggipa sakantikon mitela. Na·simang maiko chanchia? Ia koborrangni bidingo na·simang comment-o aganpachina. Aro na·simang gitalgipa ong·ode subscribe ka·pachina. Aro ia koborde matchotaha, a·chik rasong tangmangchina. Jai Hind.